A lungngaihhuai Pasian thu le biakna thu. Tuhuna Pasian thugen tampi takte in tukhang hunah theology thu, thuthukpi le tua theology thu mahmah gen hun hi nawn lo hi. Mipite in thei zo lo, tel zo loin cimin hamhamin na lususu ding uh a hong ihmutsan lel ding uh hi, kici hi. Theology i cih ciangin Lai Siangtho sang innpi a sin bangin Greek kammal bekbek zanga Hebrew laimal bekbek tawh thugenna kisa kha hi. Tua tegel kopa thugenna peuh zong theology kisa kha thei zenzen hi. Tukhang hun pen hun nunung hi-in Kha Siangtho hong kibuak hi a, tua Kha Siangtho hunah tua kha thu bek mah genbel le lunggulhbel, lawpbel a i neih ding hi. Tua Pasian thuthuk i cih theology thu khawng pen tanglai thu hi, khetnauh ciah ta hi, khanglui vai lua hi, model out ta hi, kici mun mahmah hi. Tu hunah tua hehpihna hun hi a, tua hehpihna hunah Pasian itna, Jesu hong tatna, kha tawh kalsuan zia ding le hehpihna thu, lawp nading thu i gen kei tazen leh bel i thugen hong kingai nuam loin pawlpi mi zong ngah loin zong kiminthang beek lo ding hi ta hi. A nuam theithei, a nopci theithei, i suahtak theih tawp le i lawp zahzah a Topa phat a biakpiak hun hong tung ta hi. I lungsim khempeuh sungkhia a tua banga na lawpgawp theih nai kei zenzen leh a pianglui mahmah mi hi kha ding hi teh. Ahih kei leh tua banga Pasian thuthuk gen ngiungeu a lawp theihna, dian theihna, kithalawp suah theihna khat peuh na neih kei leh kha a sang lo le kha thu khat beek a tel lo hong kisa kha ding hi. Tua bang ngaihsun zia tam mahmah hi. Tua ahih manin theology sangin religion, biakna kithupisak zaw mahmah cihna hi. Hih bang teng i ngaihsut khit ciangin tua ahih leh theology le religion, biakna i thu bang hi a, bang kilamdang hiam cih tawm en suk ni. Biakna i cih pen biakna nam khempeuh a cihna hi. Tuhun in ah pau tangzang kizat a hoih mahmah khat om a, kei pen biakna mi hi lo ahi zongin ah khami mahmah hing ci hi cih ciat hi. Biakna khat beek na um kei zongin ah khami thei hi, kikhami thei hi. Tua kha pen koi lai panin hong pai hi a, kua i kha cih i tel ding thupi photphot hi. Biakna i cih ciangin ah biakpiakna khempeuh biakna kici a, i pu i pate dawithoihna, Hindu ten bawng peuh, singkungpi peuh ahih kei leh a ut peuhpeuh uh Pasian in koih in a biakna, tua zong biakna hi. Islamte biakna zong biakna hi a, Kawlte biakna khempeuh zong biakna hi. Kawl minam pawlkhat in dawi bia om a, Buddha biak upna, tua religion, tua biakna a len tiuteu om in, tu hunah Satan pawlpite in zong Satan tungah biakpiakna pia uh ahih manin amau zong biakna religion sung mah ah kihel ding hi. Bek tham loin tu hunah democracy gam suahtak nading kithupisakin i lunggulh pen zong hi a, tua democracy gam i a zungpi le a khuampite lakah khat pen freedom of religion, biakna suahtakna cihna thupisak mahmah hi. Mihing khat in a ut peuh a Pasian in bawlin bia thei hi. A up khat peuhpeuh biakna ah lutin lawptakin nungta kalsuan thei hi ci hi. Nidang ciangin mi hong tam semsem le Satan pawlpite ko zong biakna mah ka hih manun a dangte tawh liang ko kikimin suahtakna kisam hi ung a cih lo uh phamawh hi ta hi. Tua hileh biakna i cih in bang hi a, koi bang dan hiam? Biakna i cih ciangin ah tua religion sungah bang teng kihel hiam cih leh, khatna ah anthropology ci-in ah mihingte thu sinna, mihingte gamtat zia, luhek zia, a ngeinate, a kampaute uh le a omdan, a khawldante uh sinna hi. A beisa hun hi taleh, tu hun hi taleh, sinkhia in kankhia a, hih mihingte in koi lai panin ah koi lai-ah kituah in a pau uh koi dana kikhel a, amaute in bang biakna, bang dan Pasian umin bang dan nuntak khuasak ah nuamsa uh hiam cih kankhiatna hi. A nihna ah sociology hi-in, society i cih kipawlkhopna, tua mite mah koici bangin pangkhawmin koici bangin hausa, upa makai neikhawm uh hiam, kipawlkhop zia, a nisim nuntak zia uh, a ngeinate, khat khit khat in ah koi dan in ah hong kilamdang hiam, kipawlkhawm in biakna Pasian koici bangin ah na hiam cih kankhiatna hi. A thumna ah psychology hi a, mihing lungsim le gamtat zia, ngaihsutna le thuakna, feeling, tuate kankhiatna hi. Theihtheihna le a ngeina omsa theihna, tuate kankhiatna hi a, mite in a pasiante uh a biak uh ciang a lungsim uh bangci om a, a gamtat uh bangci in bangci lawp hiam, bangci dan in ah amau feel thei hiam, tua bangin lunglut tak le a lungsim khempeuh tawh biakna a neih uh ciangin ah a ngaihsut zia uh bangci danin kikhel hiam, a gamtat zia uh tua biakna in bangci danin uk hiam cihte kanna zong kihel hi. Tua hi a, religion i cih biakna sungah a center pi pen mihing hi. Mihingte in biakna koici danin pia a, Pasian koici danin zong a, Pasian koici danin mu a, a pasiante uh koi danin bia in, koi danin um in, tuate hangin amaute in bang phattuamna ngah a, bang kilamdanna piang hiam ci-in ah mihingte zia tungtawnin ah biak ziate kanna pen biakna hi. Theology i cih leuleu ciangin ah Pasian thu sinna hi a, Pasian i ngeinate, Pasian in mihingte koi bang danin it a, Pasian in nate koi danin piangsak a, Pasian in mawhna koi danin mudah a, mawhna koi danin dan pia a, Pasian in hih leitungpi koici bangin uk hiam cihte Pasian masakna ahih kei leh God center kanna hi. Theology ah tuni tuhunah i lawp Pasian i ziate, Pasian in mihingte it mahmah a tapa neihsun hong pia hi cihte, a Kha Siangtho hong sawl hi cihte hih theology sungah a kihel ahi hi. Pasian pen mihing in dena biakna sung pan danin Pasian a a koih tawm le Pasian a a zong tawm, a mu tawm hi lo ah, Pasian in mihingte tungah amah hong kilang hi. Tuni a Pasian thu i tel thakte zong ei theih man, ei zon zawh man hi loin Pasian hong kilang, hong theihsak manin a kithei hi. Tua pen Pasian in koi tungtawnin ah mihingte tungah amah le amah hong kilak hiam cih leh ama kammal, ama thugen Lai Siangthote tungtawnin ah amah hong kilakkhia hi. Pasian pen zonzawh thu a mihingte in a thei hi lo a, amah pen mihingte tungah hong kilakkhia, reveal, hong kitheisak na hi hi. Tua ahih manin biakna le theology hih Pasian thuthuk ahih kei leh Pasian i pianziate kilamdang mahmah hi. Jesu in nang hong it hi, na mawhna tang dingin amah si a, amah upna hangin tawntung nuntakna kingah hi i cih zong theology, Pasian zia, Pasian in hong tatkhiat zia hi a, tua sungah a lamdang mahmah ama hehpihnate, a thuk mahmah ama i pianziate, mong nei lo ama i itnate, tuate aman ama Lai Siangtho tungtawnin ah hong kilangsak hi. Tua ahih manin hih a tungah i etkakna tungtawnin nang pen biakna mi na hiam, ahih kei leh biakna a paksak na hiam, ahih kei leh Pasian a paksak na hiam, biakpiakna thupisak na hiam, Pasian thupisak na hiam cih a tawmsikin kitel thei ding hi hang.